Саска бастагабрани кирсена мулун кинен сулушан о уянен итиллячите Разанна Лугинова Россия тағы урхуй конкурсгар кыйны сетистеси или Александр Калмугоров сыддатар. Разанна Лугинова былырын сетине иге төт сағын толбуда. Иеті Любовь саға транснефтегаз тирелтетегер инженердыр. Ағалары Егор улус администрациядыгар туту отделыгар сүрін специалихинен үледир. Сарсырды болырын курдуг Разанна балтытынан амелиялын ухуянга келбиттерегер баспыта аталдыра юэрі көте көрсөр. Эдер Трюпиттер Арзанна Бараттюнан Сайдылах Боларын Бағарандар Краса Аттан Үнкүй Хамсанылдыргар Урухыгга Юретеллер. Ол Тюмігер Барыда Соғылыргар Оғолыро Бүтін Арсиятағы Урухы Конкурсугар Саха Мук Чарауынын Ойулан Джүхіннен Кайлағынан Тағыста. Аллах неожиданный сюрприз был бұда. Папа бұдып бітер Аллах, итан бітан Аллах. Юремет Ватсабынан Аллах родственниктар бітер Барыдгер Тюп Аллах. Джаннар бітен юр бітер ағай, соғы бітер ағай. Бүтін Россияда конкурска кытты бұттыра түбеспетчі керейті. Итәтчілері Лариса Скрябина үрдік тағымдақтыра әңге оғылыры кытындарар бағағына аттан интернет сетімегер көржүрге қолым мұд. Ол сылжан қарғын далығар сонын конкурс балығынета көстен бербіт. Атын бәйбіт оғын неме кыттағы жылпыт, оның постоянна қайыбыт всероссийский конкурсы үндемет көржүбіт. Тоқ пары бітедену именно оланна түрген байыт. Оровна бұл асын Билигин түріпіттірі бұ кайыннан әрі мұңғырдан маққа, еннегетін өссе дағыны атын конкурстарға сетихиляқты кіттарға баға ғана алақтар. Александр Калмогоров, Василий Лин, Саха Телевиненте, Намулуға.